Мыр нэхъ нэхъ щӏэх нэхъ тэрэзу къыбгурыӏуэн папщӏэ гъэпса, ауэ нэгъэса дыдэ мыхъуами тхуэгъэгъу. Иджы ӏуэрыӏуатэ щӏэныгъэм фольклористикэр нобэ зыхуэкӏуам, нобэ зытетым и теориекӏэ къапщтэу щытмэ, ядэжкъым адыгэ нысашэ жыпӏэмэ, е урыс нысашэ, тырку нысашэ жыпӏэмэ, е къыригъэкӏ диалектым техуэу техуэу щыткъым. Псалъэм папщӏэ, хьэтыкъуей диалект, къэбэрдей диалект е беслъэней диалект щыжытӏэм де ара дыдэкъым къикӏыр. Фольклор диалект щыжытӏэм де мис мы Узунейлэ или къэбэрдей, или хьэтыкъуей, или абазэхэ, или абазэ езым зэригъэпэща езым и диалект, культур диалект гуэр адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр. Иджы мы хэхэсым щыттхыж материалхэр ипэ дыдэу сыткӏэ сэбэп жэуэ ущӏэупщӏэу щытмэ, ӏуэрыӏуатэ щӏэныгъэ е лъэпкъ щӏэныгъэ, этнографие, этнологиер хэкум зэрызэфӏэувэ лъандэрэ псалъэм папщӏэ зридауэ гупсысэ гуэрхэр, иджыри нэмыгъэса, нэмыщӏысауэ зы тхыгъэ лэжьыгъэ гуэрхэр щытмэ, абы къыхэхуэ упщӏэхэм и жэуап куэдыр диаспорэм къыщыдогъуэтыж. Псалъэм теухуауэ зы псалъэ згъэщӏагъуэу зы псалъэ гъэщӏэгъуэн хуэдэ къистар верификация жери, абы къикӏыр уплъэкӏужын. Иджы псалъэм папщӏэ хэкум щӏэныгъэлӏхэр зыгуэрым иридауэ щытмэ, мис жыдоӏэ диаспорэм мыпхуэдэщи, и пэжыпӏэр мыра, сыту жыпӏэмэ, ар адыгэ диаспорэм и нэщэнэ закъуэ, мыр зи нэщэнэр сыт хуэдэ и диаспорэри ара. Илъэсищэрэ щэ ныкъуэр ипэ къокӏ, культурэр къыздырех, хамэ хэгъуэгу къызэрыкӏуэр ещӏэри, диаспорэм зэрихабзэу консервацие ещӏ, зэтреубыдэ, зэтреӏыгъ зэрылъэкӏкӏэ. Къэзыухъуреихь дунейм абы зэрыпэщӏэтыфкӏэ пэщӏэтщ, ауэ культурэм и нэщэнэ нэхъыщхьэхэр диаспорэм нэхъ зэтеубыдауэ зэриӏыгъыфыр, ари щӏэныгъэм и теориемкӏэ наӏуэу щыӏэу щытщ, псоми къызэращтауэ. Иджы дэ ттхыжхэр тӏууэ бгуэш хъуну, нэхъыбэу зэщхьэщокӏ, ауэ нэхъыщхьэу дэ псалъэм папщӏэ сэ сызылъыхъуэхэр япэ дыдэрауэ классик фольклор, классик ӏуэрыӏуатэ жыхуэтӏэр, хэкум къраха пасэрей хъыбархэр, уэрэдыжьхэр, псалъэжьхэр, гъыбзэхэр, абы къинэмыщӏу Узунейлэ къэкӏуа иужьынкӏэ мыбы къыщыхъуа, къыщыщӏа къэхъукъащӏэхэм я хъыбархэр, цӏыху цӏэрыӏуэхэм ятеухуа хъыбархэр. Мыр псалъэм жыӏэгъуэкӏэ зы щапхъэу къэсхьынщи, зыгуэркӏэ фыхуэзамэ, нэгъабэ къыдэкӏауэ щыта Щоджэн Алий тхьэмадэм тхьэмахуэ дахэ къывит абы жиӏэжауэ щыта тхылъыр, жиӏэжауэ щыта хъыбархэр зыдыхьа тхылъыр мис мыбы и зы щапхъэу щыт классик фольклорыр. Етӏуанэ бгъэдыхьэкӏэри антропологие аспектыр, мыр цӏыхум бгъэпсалъэурэ, интервью къыӏихыурэ, езым и гъащӏэ гъуэгур къызэрекӏуэкӏам жебгъэӏэжурэ, абы щыщу мис мыр, мис мыр лъэпкъ культурэм ипсыхьа гупсысэ, мыр мыдрей дунейм зыхэпсэукӏым къыхэкӏа зыгуэр жыпӏэрэ зэхэбдзыжурэ, моделыр дэнэ къикӏыу, дэнэ кӏуэми, мис мы жылэр ар кърипхутэжыну зы ӏэмал. Мыри къэстха щхьэкӏэ, тӏэкӏу итӏанэ иужьыӏуэкӏэ мы лэжьыгъэр зыхуэкӏуэжын хуейуэ, зыхуэкӏуэжын хуей лэжьыгъэхэр иджы зэгуэрым Къайсэр Хасэм академик дыдэу, академикыу зы конференц иригъэкӏуэкӏмэ, абы къэкӏуэтэн, хузезгъэщӏынкъым. Иджы нэхъ сыкъызытеувыӏэнур Узунейлэмрэ адрей адыгэ хэгъуэгухэмрэ тӏэкӏу зэбгъапщэмэ лӏыгъуэ ныкъуэр. Иджы Узунейлэм езыр зэрыхэгъуэгу щхьэхуэр, езым и дуней еплъыкӏэ, и дуней тетыкӏэ зэриӏэжыр Узунейлэм и закъуэкъым, а къэптхыхьыж хэгъуэгум зы анклав жытӏэн. Дэ ди щӏэныгъэм анклав псалъэр тӏэкӏу фемыщхьу къапсэлъыр хэгъуэгу гуэрым зы географии къэтхъыхьауэ зы щӏыналъэ гуэрым ису зи культурэ, зи бзэ, зи щытыкӏэ зэтехуэ жылэм абыкӏэ апхуэдэу йоджэри, Узунейлэр зы жылэ щхьэхуэ гуэрыр фӏыуэ езыр. папщӏэ, нэхъыжьхэр щыбгъэпсалъэм де, сэ модэ сыщыӏат, Тыркум, нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм, е мыдэ сыщыӏат, мыбы сыкӏуат, сыкъэкӏуэжати, дыдейм мыпхуэдэ щыӏэкъым, жаӏэ. Абы къикӏыр зы лъэпкъыщхьэ гуэр, зы тыркубзэкӏэ жысӏэнщ, зы kimlik, yerel kimlik гуэр иӏэ. Ар нахуэщ. Иджы ар иджы нобэ псоми зыдогуэш, мыр тэрэзкъым, интеграцэра дэ дыкъытпэщылъыр, псоми адыгэм зы зытщӏыжын хуей жари апхуэдэу ежьа, ауэ лъэпкъ культурэм и псэр зыхэтыр, и лъынтхуэр здэщыӏэр, мис а yerel kimlik-ра. Ахэр тепхъэ, мис иджы псалъэм папщӏэ, зыщывгъэгъупщи, лъэпкъышхуэм зызэревгъэзэгъыным яужь фит жызыӏэхэм япэ дыдэу зыпэщӏэувэнур yerel kimlik-ра. Черкес жыпӏэжыӏэну, Кавказ жыпӏэжыӏэну, ауэ мис мыпхуэдэ къэхутэныгъэхэр апхуэдэ идеологием езэгъкъым, сыту жыпӏэмэ и псэр зыпытыр икӏи щхьэж къызыщалъхуа щӏыналъэмрэ абы епха культурэмрэ епхащ, дауэ жысӏэн, епхауэ къокӏуэри, абы мыхьэнэшхуэ иӏэ. Икӏи абы теухуауэ псоми фощӏэ, мыбы щӏэуэ зыри жысӏэнкъым, си Узуняйлэжь жиӏэмэ зыгуэр къокӏ абы. Мыдэ иджыри зы щӏэныгъэ термин гуэр жысӏэнщи, персонификация къыгурыӏуэгъуэ мыхъункӏи хъун, ауэ зы псэ пыту зыгуэр къызыщегъэхъуа, зы цӏыху хуэдэу, зы зыщӏэн хэтми, человек какого рода, но зы цӏыху, зы псэущхьэ, зы мыст хуэдэу къыщохъу. Узуняйлэжь жиӏэм де, си Узуняйлэжь мыгъуэ дэнэ ущыӏэ жаӏэ, мыдэ къызыщытепсэлъыхьым де абы къыпкърыкӏыуи Узуняйлэ хабзэр фощӏэ фэ псалъэм папщӏэ гъунэгъу анклавхэм уеупсыну Сивасым нысашэ къыщыдахым де сыт хуэдэ хабзэкӏэ тщӏыну, Узуняйлэ хабзэкӏэ тщӏыну жэуэ щыщӏэупщӏэм де абы къикӏыр классику хэкум кърахауэ хабзэкӏэ тщӏыну жиӏэу щӏэупщӏура. Е Узуняйлэ тхьэмадэ щыжаӏэм де къикӏыр езыхэм къагурыӏуэж, Узуняйлэ щӏалэ къыпыпщэ хъуну аткӏэ. Иджы гъэщӏэгъуэн дыдэу гъэщӏэгъуэныр Узуняйлэм ис субэтносхэр, адыгэ лӏакъуэхэр къапщтэу щытмэ, хэт сымэ, къэбэрдейхэр, хьэтыкъуейхэр, абазэхэр, абазэри адыгэу дгъэувынщи, ипэрей лӏыжьхэм зэрыжаӏэу щыта, къызэралъытэжу щыта апхуэдэу адыгэу жытӏэнщи, иджысту дей. Абазэхэхэр щымыхъукӏэ, мыдэ иджысту къезбжэкӏа лӏакъуищри аристократик адыгэ лӏакъуэхэм хабжэ. Иджы хэкум щисым щыгъуэ тафэм тесахэ, мыбы къэкӏуа иужьынкӏэ апхуэдиз километр мин бжыгъэ къызэпачри, минрэ километрэ минрэ щийрэ зи лъагагъ платом йотӏысхьэри, зэхуэщӏауэ я гъащӏэм зыкъыхэмыӏэбу илъэсищэ къахьа, дапщэ нэхъыбэ къахьа. Иджы апхуэдэ увыпӏэ щихьэм де мо тафэм тесахэм я менталитеткӏэ бгырысым ещхь мэхъу. Ар гъэщӏэгъуэну Валерэ тхьэмадэм нэхъыфӏу къыжиӏэн сэ си яужькӏэ, ауэ тафэ, тафэтес аристократик лӏакъуэхэр мыбы къокӏуэри я дуней иджы мо дуней иджы псалъэм папщӏэ тафэтесхэмрэ бгырысхэмрэ зэрызэпащӏагъэувэ нэщэнэхэр къапщтэу щытмэ, тафэм тесхэм бгырысхэр щӏагъуэ зэрамыпэсу, иджы лъэпкъышхуэм я бзэр ямыщӏу, сэ сщӏэрэ культуркӏэ къыкӏэрыхуауэ къалэм къэкӏуа иужьынкӏэ дэгъуэщыхь, мис ауэдэу зы анекдотхэр пылъу нэгъуэщӏу, ар дыдэр Узуняйлэм пылъ хуэдэ мэхъу, Къайсэр къэкӏуа нэужь. Гъэщӏэгъуэну зызэбледз. Иджы нетӏэ зэрыжысӏащи, мис мы Узуняйлэжь жьы жэуэ къыщапсэлъым де пасэрей тыркубзэм фыкъеджэмэ гъэщӏэн зы дуней гуэр къепщӏэкӏауэ а псалъэм, тырку псалъэ пэтми адыгэбзэм къыхыхьауэ хэпх мыхъуну зы дамыгъэ гуэр къоув. Иджы мы Узуняйлэ щыстхыж текстхэм мыпхуэдэу къапщтэу щытмэ, ар дэтхэнэ зы фольклорми фольклор материалым хуэпхь хъуну. ӏуэрыӏуатэм тхыдэм и фактымрэ ӏуэрыӏуатэм и фактымрэ лӏыжьым къиӏуэтэжыр ипэжыпӏэкӏэ къэхъуа хьэмэрэ гуемыӏу дыдэу зэзэмызэ щыжаӏэ пэжкъым лӏыжьым жиӏэр щоуэ. Нэгъуэщӏ псалъэ жысӏэнури. Иджы мис ар тарихъым зэрыжиӏэ дыдэм техуэн хуей хуэдэу къащыхъу куэдым, апхуэдэу щыткъым а щӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, тарихъым къитхыхьыжыр зы гъащӏэ, фольклорым къитхыхьыжыр нэгъуэщӏ гъащӏэ. Иджы а тӏур щызэтехуи мэхъу, щызэтемыхуи мэхъу, ауэ абы щхьэкӏэ абы къикӏыркъым фольклорым и уасэр нэхъ мащӏэу, нэхъ пуду, сэ сщӏэрэ абы социальнэ мыхьэнэуэ иӏэр нэхъ мащӏэ хуэдэу, нэхъ къех хуэдэу абы къикӏыркъым. Уеблэмэ, езы культурэр, лъэпкъ культурэр къапщтэу щытмэ, псом хуэмыдэу тхыбзэ зимыӏэ диаспорэм деж лъэпкъ культурэр жыхуэтӏэжыр езы диаспорэм и фольклорыра нэхъыбэу. ӏуэрыӏуатэкӏэ зэӏэпахыу кърахьэкӏыр. Иджы псалъэм папщӏэ мыр куэдрэ сфӏэфӏщи къызохь мы щапхъэр. Тхыдэ фактымрэ фольклор фактымрэ зэпэщӏэувэр, къэхъуа-къэщӏар. Иджы Хьэщхьэвылъэ жери нарт эпосым зы шынагъуэ гуэр хэтщ. И щхьэр хьэщхьэу, и лъакъуэр вы лъакъуэу. Иджы нарт лӏыхъужьыр зекӏуэ щежьэкӏэ, мис ар зыблэкӏын хуей, зи лӏыхъужьыгъэ къигъэлъэгъуэн папщӏэкӏэ зыблэкӏын хуей зы шынагъуэ гуэру макъ мысткӏэ къыпэджэжу, е къеджэмэ, ӏуплъэмэ, игъэмэхыу, ӏуплъэнкӏэ ӏэмал зимыӏэу зыгуэру зы шынагъуэ гуэру ауэдэу нарт эпосым хэт. Иджы мыр зэи хуэдмыгъэфащэу Узунейлэ щыптхыжыфын хуэдэу зы нэхъыжь гуэрым кӏуэрыкӏуэм тету псалъэр щыжиӏэм щыгъуэ, мыр сыт жытӏэри дыщӏэупщӏэу дыщыхуежьэм щыгъуэ, хьэщхьэрылъэр жери къригъажьэри, иджы Узунейлэм и хьэщхьэрылъэр гъэщӏэгъуэн. Хьэщхьэрылъэр жызыӏэжа лӏыжьыр Къарс щызэуауэ сэфэрберлыкым хэтауэ, гъэр хъуауэ, эсир хъуауэ, хьэщхьэрылъэм яубыдри щи эсиру. Иджы зэрыхъумкӏэ хьэщхьэрылъэр хэт хъур Тыркум къезэуа урысырагъэн, зыщыпсэури Сибириещ хьэщхьэрылъэр. Хьэщхьэрылъэм эсиру яубыдри щи ягъашхэ, тӏу ягъашхэ, ягъашхэри жи, къыщӏохьэ, амбарым щӏадзэри жи, тӏу ягъашхэри къыӏуохьэри жи мыстым. И лъэдакъэр зэгуиупщӏыкӏри, щэ фӏыуэ дищӏамэ щӏашри яшх жи гъэрыр. Абы иужьынкӏэ зы бзаджэу зы гъусэ иӏэти жи, куэд умышх жиӏащ. Мыр щӏэх плъыр дыхъумэ дашхынущ жери жиӏа. Иджы а хьэщхьэрылъэхэм къаӏэщӏокӏ зыгуэрурэ, тӏури къокӏуэри жи, къожьэри, къакӏуэмэ къакӏуэрэ къакӏуэмэ, мохэр яужь итурэ жи, денизым къосри, мыл зытрищӏам мылым техьэфкъым жи хьэщхьэрылъэр мэцӏантхъуэри. Иджы абдей мылым къызэрысу жи, къытохьэхэри, къакӏуэмэ къакӏуэрэ хьэщхьэрылъэ мылым къытехьар мэцӏантхъуэ, мэджалэри къакӏэрохуи, лӏыжьыр жызыӏэжыр Узунейлэ драгъуэлъащ жи апхуэдэу. Иджы мыр уеплъмэ, зы телъыджэлажьэу зы игъащӏэкӏэ мыхъун гуэрщ. Жызыӏэжа нэхъыжьхэми ар щызэхахам илъэсипщӏ пщыкӏутӏ зыгуэрхэр я ныбжьу апхуэдэти. Иджы мыр зы щапхъэу къыщӏэсхьар ӏуэрыӏуатэм и фактымрэ ар ипэжыпӏэкӏэ къэхъуауэ апхуэдэу къызэраӏуэтэжыр я фӏэщ езыхэм я фӏэщ хъужуэ. Ауэ мыр метафорэ, урысым и метафорэра. Иджы мис мыр къапщтэу щытмэ, псалъэм папщӏэ, иджыри зы жиӏа псалъэм хуэдэу зэхэпхынкӏэ хъуну Узунейлэ. Узунейлэм и хабзэр зыухуар Жэбагъыщ. Жэбагъы щыпсэуар сыт щыгъуэ? Узунейлэр къыщыукӏари сыт щыгъуэ? ӏэмал иӏэкъым Жэбагъы Узунейлэ хабзэм зыгуэр хуиӏэнкӏэ хъуну. Анахронизм зэманкӏэ илъэсищэ ипэкӏэ псэуа епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм. Ауэ ӏуэрыӏуатэр зезыхьэ лӏыжьым е нанэм ар езым и менталь, и менталитеткӏэ езым и фӏэщ дыдэ хъууэ ар абы и гъащӏэр къэзыуху, къызэтезыгъэпсыхьу зы фактщ. Иджы япэ дыдэу мыдэ сыкъыщежьэм щыгъуэ Краснодар аэропортым зы щӏалэ хэкум нэкӏуэжауэ щопсэу, таксиджийуэ мэлажьэ. Езыр Самсун щыщу зы убых щӏалэ. Адэкӏэ хуэмурэ къригъэжьа сэ Тыркум ис адыгэхэм тепсэлъыхьым хуэдэу жиӏати, къыздэкӏуэ Узуняйлэр зыри хъунукъым, ахэр жылэ. Феодалите я гупсысэкӏэ къыкӏэрыхуахьэщ, цӏыху, цӏыхум зы цӏыхум зы цӏыхур ягъэцӏыкӏу, жаӏэ, мор мыр. Сытми фэ сэ нэхъ нэхъыфӏу фощӏэ Узуняйлэм адрей хэгъуэгухэм щыжаӏэращ щыӏэ. Иджы ар къапщтэу щытмэ, япэ дыдэу Узуняйлэр и хьэл-щэныр къыщаӏуэтэным де адрей адыгэхэм, Тыркум ис адрей адыгэхэм къызэращаӏуэтэным де ипэ дыдэу ара жаӏэ, социал ӏуэхур пщыгъэ уэркъыгъэм теухуауэ Узуняйлэм зы щхьэхуэныгъэ зэрыхэлъыр. Иджы мыбы и щхьэ, жылэм и щхьэ кърикӏуар мыбы теухуауэ утепсэлъыхьми мыдэ зы утемыпсэлъыхьмэ нэхъ щыжаӏи къохъу, ауэ сэ зэрысфӏэщӏымкӏэ езы Узуняйлэр зы щӏыпӏэ нэса, и гупсысэр зиужьмэ зиужьурэ зы щӏыпӏэ нэса мыбы щытепсэлъыхьын зы гупсысэ зы лъэхъэнэ гуэрым нэсащи, иджы псалъэм папщӏэ хэкум къыщикӏам щыгъуэ классикэу къэбэрдей жылагъуэ гъэпсыкӏэ Ахьлим илъэсищэрэ щэныкъуэм илъэсищэм итӏанэ кӏуэцӏкӏэ Узуняйлэм ихъумэфакъым. Псалъэм папщӏэ пщы-уэркъымрэ унэӏутымрэ я зэхуаку дэт лӏакъуэ лъхукъуэлӏкӏэ зэджа дэхуа е лъхукъуэлӏыр сыт жэупщӏэм, жэупщӏэмэ лӏыжьхэм псалъэри ящӏэ, ауэ лъхукъуэлӏри пщылӏри зыуэ къалъытэ унэӏут закъуэр. Иджы мис а системэр тӏэкӏу зэщыгъуащӏэу щыгъуэ, зэпкърыхужу щыхуежьэм щыгъуэ хэкум къыздраха классик терминхэр зыгуэрхэр хэкӏуэдыкӏыжа, зыр зым хыхьэжа хуэдэу хъуа. Иджы ари псалъэм папщӏэ хэкум уэркъыр къызыхашу щыта лъхукъуэлӏыр лъхукъуэщо къабзэр, мис а классыр Узуняйлэм щыгъупщэжа. Системэр къыщыкъутэм щыгъуэ пщы-уэркъыр зыуэ мыдкӏэ мыдрей адрейуэ хъуа щхьэхуэ къэнэжахэр. Лъхукъуэлӏыр, пщылӏыр, жейщ, игъэщхьэхуэ, мыдрейр игъэщхьэхуэ тӏу зэрищӏыкӏа хуэдэу щытщ. Иджы псалъэм папщӏэ хэкум апхуэдиз дыдэу классик системэр къэзытхыхьхэм гулъытэ зыхуащӏу пӏэрэ жызоӏэ зэзэмызэ хэкуми лъхугъэ уэркъ жери зы термин къыхуокӏуэ, ар Узуняйлэм хуэдэу къапсэлъ. Итӏанэ гъэщӏэгъуэну хэкум мыбы тетхыхьхэм къамыпсэлъу зы термин къэжэр жери, а къэжэрыр къыздикӏари ар ӏуэху щхьэхуэкӏэ тепсэлъыхьын мы псалъэм, ауэ иджы гъэщӏэгъуэныр лӏыжьхэр мыбы щытепсэлъыхьым дей адыгэмрэ уэркъымрэ синоним хуэдэу къокӏуэ. Адыгэ жиӏэмэ уэркъ къригъэкӏыу, уэркъ жиӏэмэ адыгэ къригъэкӏыу апхуэдэу щыхуэзэ къохъу. Иджы ӏуэрыӏуатэм и еплъыкӏэр тӏууэ зэщхьэщокӏ. Зы еплъыкӏэмкӏэ уэркъыгъэр анэкъилъхущ жеӏэ. Уэркъыу къалъхун хуейщ икӏи псалъэ папщӏэ уэркъ лӏакъуэ гуэрхэр, дыжьыныгъуэ уэркъыр, уэркъышхуэхэр жыхуэтӏэр зы псалъэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар пэжщ, анэкъилъху къыдокӏуэ. Иджы етӏуанэ еплъыкӏэр уэркъыгъэр лӏыгъэщ е лӏыфӏыгъэщ жери мис апхуэдэуи зы еплъыкӏэ щыӏэ, ар ӏуэрыӏуатэ текстхэращ зэрызэщхьэщигъэкӏыр. Ещанэуи уэркъыгъэр икӏи анэкъилъхущ икӏи лӏыгъэщ, тӏури къызэдеубыд жеӏэ. Иджы мыр хэкум шэч хэмылъу къыздрахауэ щытауэ зы еплъыкӏэ къыщӏэкӏын ещанэ. Ауэ иджы аргуэру зы щӏэныгъэ термин жысӏэну синкретик жиӏэмэ, зэкъуэпч мыхъуну, мис мы икӏи анэкъилъху икӏи лӏыгъэщ жиӏэр, зэкъуэпч мыхъун синкретическое понимание. Иджы лӏыжьхэр мыбы гъэщӏэгъуэну текстхэр икӏи щыӏэ хуэдэ икӏи щымыӏэ хуэдэу щытщ. Ущӏэупщӏэмэ, псалъэм папщӏэ уэркъым и дуней тетыкӏэ, и хабзэ, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ мор мыр жэуэ къыщебгъажьэм. щригъажьэм де, дэ ахэм дытепсэлъыхьыркъым жиӏэнщи, зыри жиӏэнкъым. Етӏуанэ гъуэгу зы илъэс, илъэситӏ текӏа нэужьынкӏэ укъокӏуэри, аргуэру зэ ущӏоупщӏэжри, ар дыдэм папщӏэ кърегъажьэри хъарзынэу жиӏа лӏыжь дыдэм. Абы къикӏыр иджы зы тхьэмадэ гуэр птхыжти, и щхьэгъусэм и сурэт дигъэлъэгъуат, куэд щӏакъым дунейм зэрехыжрэ, жери, еплъыт жиӏэт, дахэкъым, амэ дахэщ, жери къыдигъэлъэгъуауэ щыта. Иджы абы ещхьу зыгуэр мы текстхэр щыӏэкъым, ауэ щыӏэщ. Икӏи дытепсэлъыхькъым, ауэ дытопсэлъыхь. Мыр мы текстхэр щӏэпсэум иджыри къэс къыщӏэгъуэгурыкӏуэм ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏа псалъэхэр куэду къегъэсэбэп. Иджы псалъэм папщӏэ, уэркъымрэ лъхукъуэлӏымрэ е уэркъымрэ пщылӏымрэ щызэпэщӏигъэувэм де ӏэпкълъэпкъым щыщу терминологиер къигъэсэбэпу щыхуежьэм де псалъэм папщӏэ гур, лъыр, напщӏэр, набдзэр, нэгур, лъэдакъэр, лъапщхьэр. Мис ахэр хэту куэд. Лъэбдыгъуэр. Лъэбдыгъуэр мифологие ӏуэху занэт. Зи лъэбдыгъуэ ихамрэ имыхамрэ тӏэкӏу щхьэхуэщ абы къетпхыным иджыпсту. Ауэ иджы лъэдакъачэ жиӏэмэ зыхуихьыр зыра, лъэбщабэ жиӏэмэ зыхуихьыр мыдрейра. Иджы псалъэм папщӏэ нэпщӏэ ӏувхэр жиӏэмэ зыхуихьыр зыра, зытепсэлъыхьыр. Мис апхуэдэурэ зэтепщӏыкӏауэрэ къокӏуэ мыхьэнэкӏэ. Иджы псынщӏэу сыпсэлъэфын макъ иджыпсту къэзухыну. Иджы етӏуанэ еплъыкӏэ уэркъыгъэр анэкъилъху мыхъуу, анэкъилъху мыхъуу, лӏыгъэкӏэ, лӏыфӏыгъэкӏэ, губзыгъагъэкӏэ, зауэкӏэ сэ сщӏэрэ апхуэдэурэщ къызэрахьыр жыгъыу, мис а дискурсым а еплъыкӏэм упхрыплъу щытмэ, япэм езым жаӏэр пхрагъэкӏыну щыхуейм де лӏот нэхъ хэт жыхуаӏэр жьэдыкъыӏэ улӏмэ улӏакъуэ, зынэмыс уиӏэмэ унэмысмэ утеслъэнщ жызыӏари Жэбагъы жиӏауэ ягъэув. Иджы псалъэм папщӏэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм хэкум къэкӏуауэ щыта Лангборд зэрыжиӏар зи джатэ жаныр, зи бзэ ӏэфӏыр, зи ӏэнэр тӏощӏитӏыр, жери псэлъафэ къехь уэркъым теухуауэ. Узунейлэ лӏыжьхэм жаӏэм уедаӏуэмэ, уэркъым и джатэ, и жьабзэ, и чысэщ. Зэтехуэ къокӏуэ. Иджы мыхэр ипэрей еплъыкӏэмрэ етӏуанэ еплъыкӏэмрэ зэрызэщхьэщыкӏым и зы нэщэну къакӏуэр лӏыжьхэр жэназы ӏэӏэтым, ӏэсэмэгу ӏэтым зэрытепсэлъыхьыра. Иджы мыр ӏэсэмэгу ӏэтым хабзэр зэраӏэтыжам теухуауэ щыжаӏэкӏэ иджы унэ хьэдэ жи, къуажэ хьэдэ, жылэ хьэдэ жери зэщхьэщокӏ жиӏэ. И ӏэсэмэгур зэриӏэтым и лъагагъэм теухуауэ хьэдэм хуищӏ пщӏэм и гугъу щищӏым де апхуэдэу зэщхьэщитӏ-щыуэ. Иджы ущӏэупщӏахэмэ, хэтым мыр лъэпкъыгъэм епхауэ жаӏэ, къежьапӏэри арагъэн, ауэ иужькӏэ системэр къэкъутэжа иужьынкӏэ гуманистик еплъыкӏэхэр текӏуэ хъуа иужьынкӏэ унэ хьэдэ, жылэ хьэдэ, къуажэ хьэдэ щыгъуакӏуэ къэкӏуам я ӏэр зэраӏэтым зытеухуауэ жыхуиӏэр цӏыхум и цӏыхуфӏыгъэ, жи цӏыхум и лӏыгъэ, и зэфӏэкӏ жылэм хуищӏам хуэдизымкӏэ пщӏэ зэхуащӏыр кърагъэлъагъуэ хуэдэщ. Иджы мы текстхэм нетӏэ зэрыжысӏащи, мы щапхъэ куэд, ауэ псори сэ къэсхьынукъым, псоми сытепсэлъыхьынукъым. Иджы сыт щхьэкӏэ мы текстхэр икӏи щымыӏэ хуэдэу, Узунейлэм икӏи хуэмейуэ, игъэпщкӏу хуэдэу тепсэлъыхьыну хуэмейуэ щыӏэ хуэдэу икӏи щымыӏэ хуэдэу щыщыт. Зы лъэныкъуэкӏэ мы текстхэм социал къалэну иӏэр къапщтэу щытмэ, лъэпкъыщхьэр хъумэным теухуауэ мэлажьэ апхуэдэ ӏуэрыӏуатэр. Сыту жыпӏэмэ, адыгэхэми нэгъуэщӏ лъэпкъхэми аристократик моделыр, щэныр, хабзэр, дуней тетыкӏэр аристократик классым щынэмыщӏ. зэрылъэпкъыу щапхъэ яхуохъури, мыр адыгэм и щытыкӏэ, уэркъым и щытыкӏэ къудей мыхъуу, езы адыгэм и щытыкӏэу дунейм хыхьа хуэдэу, апхуэдэу нэгъуэщӏ лъэпкъым зыкъригъэлъэгъуну яужь итым деж, мыр ӏэмал имыӏэу мис мы текстхэр ущиехэр уэркъым хуэфащэ, хуэмыфащэ, мис ар къыжиӏэн щыжиӏэжым дей, мыр и лъэпкъыщхьэ этник кимлик теухуауэ мэлажьэ. Етӏуанэу, мы зэрыгурыӏуэгъуэщи, хабзэмрэ адыгагъэмрэ теухуа лъэпкъ щӏэныгъэр яхъумэ мис мыпхуэдэ ӏуэрыӏуатэхэм. Лӏыжьхэм щыжаӏэжым де куэд къыщӏохуэ щӏэныгъэм, бзэм теухуауэ, иджы псалъэм щхьэкӏэ щӏагъыбзэр щапхъэ закъуэ къэсхьынщи, тхыцӏафэр тхыцӏафэу, гъущӏыфэр гъущӏыфэр гъущӏыфу, джабафэр джабафэу жери зэщхьэщехри. Мис ар а щытыкӏэм, а цӏыху щытыкӏэм и моделу и щӏагъыбзэу къеӏуатэ. Иджы зы лъэныкъуэкӏэ мис ар а текстхэм ягъэзащӏэ къалэнхэм фӏыуэ жытӏэн хэлъу мис ар къэтлъытэн хуей, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, иджырей дунейм урбанизацием, глобализацием дауэ дауэрэ зэрыхэзэгъэну жери йогупсыс икӏи псалъэм папщӏэ уэркъым зыхуигъэфащэмрэ зыхуимыгъэфащэмрэ теухуауэ адыгэр абы щыщӏапӏыкӏакӏэ уэркъ къудейра зэрыадыгэу мис а гъэсэныгъэм тету щыхъум дей, иджы нобэрей дунейм ар хыхьэну яужь итым дей сыт къэзылъахъэр, сыт зэран къыхуэхъур. Мис мы идеологиемрэ мы гупсысэкӏэмрэ иджырей дунейм хэпсэукӏыфыным теухуауэ зы лъахъэ къриту пӏэрэ, и лъахъэу пӏэрэ жэуэ гупсысмэ, ари хэлъщ. Псалъэм папщӏэ Эркан къызжиӏэжауэ зыгуэр жысӏэжынщ. Дыду жиӏа щӏалэжь цӏыкӏухэм я щапхъэ, ну, сэ псалъэм папщӏэ ахъшэм и антропологием тӏэкӏу теухуауэ згъэпсалъэхэр цӏыхухэр мыр япэрей сомыр, япэрей лирэ ахъшэр парэр дауэрэ къэблэжьа хъуа жэрэ зы упщӏэ хэтти, зыгуэрхэм жаӏэжауэ щытат ядэ-янэхэм ар щащӏэм жытхуадаӏым къыдэшхыдащ къызыхэкӏар пщыгъупщэжри, тырку щӏалэжь цӏыкӏухэм я гъусэу уэрамым щӏакхъуэ пщэуэ къыдэтащ. Жари къыдэшхыдэри жиӏащ, абы иужькӏэ абы иужькӏэ ахъшэ къэлэжьын ӏуэхум сыпыжаӏым жи. Мис апхуэдэ щапхъэ куэд адыгэм зыхуигъэфащэмрэ зыхуимыгъэфащэмрэ ӏэщӏагъэкӏэ псалъэм папщӏэ сыт хуэдэрей ӏэщӏагъэми пэрыхьэнкъым адыгэр. Иджы мис абы теухуауэ мис мы текстхэр зэрылажьэр дэ дызэрагъэсам хуэдэ къабзэу дыхуей дыхуэмейми ди бынри щӏызыдогъэдэӏукӏ абы. Мис мы текстхэм къалэну яӏэр нобэрей адыгэ жылэр псалъэм папщӏэ Узунейлэ къыздикӏымрэ здэкӏуэмрэ социал проблемэу къыпэщылъымрэ куэдкӏэ куэдкӏэ епхащи, мор уэркъ, мыр уэркъ жэуэ утемыпсэлъыхьу процессыр, системэр, дамыгъэр, щӏагъыбзэр зэрылажьэм нэхъ утепсэлъыхьу щытмэ, нэхъ утетхыхьу щытмэ, сэ си гугъэмкӏэ мы жылэм и гурыгъу-гурыщӏэ, и дагъуэ, и проблем гуэрхэр къиӏэту, еплъу зэригъэзэкӏуэжыным теухуауэ зы ӏэмал лъэщ хуэдэу къысфӏощӏ. Тхьэразэ къысхуэвгъэгъу. Az kullanılan süreleri makineye geçelim. Aslında kitabının tanıtımını da ben burada duyuracaktım ama kitabı okumaya bir konu bırakmadı. Her şeyi anlattı. Yine de haber olmayanlar için duyurayım. Yarın Kaynarca Festival'de kitabı, yeni çıkan kitabını imzalayacak. Çerkes Mitolojisi Ansiklopedisi daha önce Rusça olarak yayınlanmıştı. Türkçe çevrildi. Basıldı yarın. Bu konularla ilgilenenler kitaba ulaşabilir. Şimdi fazla uzatmadan sözü Vaye Sokurova bırakalım. Konuyu da tekrar hatırlatayım. Çerkeslerde Ди блэкӏа Абы и щхьэусыгъуэр иджыри къэс тхыдэм цӏыху емылэжьауэ йолэжь, хамэхэри йолэжь, дэри долэжь, ауэ иджыри къэсхункӏэ хамэбзэкӏэ къаӏуэтэжурэ хамэхэм ятхар жытӏыжу, хамэ щӏыпӏэ жыжьэхэм къикӏар адыгэр зиӏысыр къагурымыӏуащ, я теплъэр нэхъ къаӏуат, я хъыджэбзхэр дахэти, я набдзэ къурашэти, я бгыр псыгъуэти, жоу мис абы дытемыкӏауэ дытетщ нэхъыбэр пэжын хуейм. Ауэ тхыдэ уимыӏэу лъэпкъыр лъэпкъи хъукъым, лъэпкъ зыхэщӏыкӏри зиужьынукъым. Зы лъэпкъ дунейм теткъым, лъэпкъым екӏуу япэ дыдэ щӏыкӏэ тхыдэращ зэриухуэр. Тхыдэр и тхыдэр и блэкӏар къепщытэжри, зиӏысри, зынэсари, зынэсынури еубзыхуф нэхъ къыгуроӏуэ. Иджы абы и лъэныкъуэкӏэ сэ сызыхуэпсалъэракъым, блэкӏам ухуэмышхыдэ жаӏэ, ауэ итӏанэми пэжыр пэжу щытын хуейщ, зыдмыщӏэжу щытым, дызыщытхъужу ди бгъэм дытеуӏуэкӏэ, ар зы ӏуэхуи ухуа хъунукъым, икӏи дыблэкӏыфынукъым. Узытеуӏуэн щӏагъуи щымыӏэми, ди утыку итхэм мис ауэдэу зыгуэрхэр къыхапхъуэтыкӏри зыпымыщӏауэ, хамэ тхыдэм псалъэм щхьэ дэ дызыхэс къэралыгъуэм и блэкӏар къащтэрэ абыжми, шкӏэ зимыӏэм къыщӏещӏэ жиӏэм ещхьу зыгуэрхэр хьэуэ, вы зимыӏэм шкӏэ щӏещӏэ жыхуаӏэм ещхьу, зэбгрыдзауэ щыт адэкӏэ зыгуэрхэр Урысейм псалъэм и хьэтыркӏэ и тхыдэр къищтэри, абы и къекӏуэкӏыкӏам зыгуэрхэр щӏагъэувэри, нэгъуэщӏ гуэр хъуар ди ӏуэтэкӏэр. Аращи, нобэкӏэ утыку илъ тхыгъэхэм уеплъу щытым, мы дунейм ар адыгэ тхыдэу къызыгурыӏуэн щыӏэ нэхъыбэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мис уэркъыгъэм теухуауэ Мат Мадинэ гъэщӏэгъуэн гуэрхэр жиӏащ гу лъитэу. Ар дэ ди лъэпкъэгъухэм, ди нэхъыжьыфӏхэм къапкърыкӏыуращ къызыхихар. Иджы уздей первой степени, второй степени, третьей степени, четвертой степени жари жаӏэ ди тхьэмитӏ щӏэуэ тхылъхэм. Иджы япэрей уэркъхэр, етӏуанэрей уэркъхэр, ещанэрей уэркъхэр, еплӏанэрей уэркъхэр жери жеӏэ. Ауэ щапхъэ цӏыкӏу къэсхьуращ. Абы зыри къикӏыркъым. Ещхьыркъабзэу ди къуажэцӏэхэр Къызбрун Езанэ, Къызбрун Етӏуанэ, Лэскэн Езанэ, Лэскэн Ищхьэ, Лэскэн Ищхъэрэ жэу мис ауэдэу нэгъуэщӏ цӏэ зыри щымыӏэ хуэдэу большевикхэм зэрагъэкӏуэдам ещхьу иджыри абы дытетщ. Итӏанэ илъэс блыщӏым щӏигъукӏэ, илъэс тӏощӏиплӏ нэсыхункӏэ дэ пщы мылъхуэжыныр пщыжь уэркъыжьым къахуэкӏуэжыну зызыубыжу утыкум ита лъэпкъым и зыхэщӏыкӏым зимыхъуэжынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъыми, ди жагъуэ зэрыхъущи, ди щхьэр ӏуэнтӏа хъуа нэгъуэщӏ еплъыкӏэр иджысту, мис иджысту бзэм и ӏуэхур зэрыбгъуэтлъари абы зыкъомкӏэ пыщӏа. Сыт щхьа жыпӏэм лъэпкъыр тӏу ищӏыкӏащ, жаӏа мис нетӏэ къэпсэлъахэм. Къущхьэ Тыгъуэн къигъэува упщӏэм жэуапми иратащ, ауэ сэ си гугъэр абы жэуап нэс игъуэтауэ икӏи абыкӏэ арэзы техъуауэ упщӏэр зыгъэувам. Ауэ иджы сэ сызэреплъмащӏэмкӏэ адыгэр тӏу ищӏыкӏа хъуа. Я нэхъыбэр Хъуэжэ зэрыжиӏам ещхьу, тепщэхэр зекӏуэкӏэ екъура, хамэгу хамэщхьэ хъуным, лъапсэр хэкӏуэдэным елажьэр нэхъыбэ. Ари адыгэщ, ауэ сыт и щхьэусыгъуэми, щхьэусыгъуэр ар гурыӏуэгъуэщ, ауэ лъэпкъыр ассимиляцэ нэхъ тыншу зэрызэфӏэкӏыным абы дежьу, абы декъу, абы телажьэра нэхъыбэ. Мыдрейхэри увауэ иувыкӏауэ ар нэхъ мащӏэщ, ди жагъуэ зэрыхъущи, ауэ лъэпкъыр хэмыкӏуэдэжыным, бзэр мыкӏуэдыным, мис мыдей Алыхьым тхуигъэпсэу, Къущхьэ Тыгъуэни абы ящыщщ, ди нэхъыжьыфӏхэм куэд я цӏэ къипӏуэфынущ, мис иджыпсту мыдей кърихьэлӏауэ щӏалэ хъарзынэхэри, бзылъхугъэ хъарзынэхэри диӏэщ. Ауэ а къарур йокӏуэкӏ, а лэжьыгъэр йокӏуэкӏ. Ауэ лъэпкъыр бзэр фӏэкӏуэдкӏэ кӏуэдыр, гупсысэ, лъэпкъ. гупсысэ куэдмэ, шыр лӏым и гур гур кӏуэдмэ, шы жэр жыхуиӏэм ещхьу, мис а лъэпкъ зэхэщӏыкӏыр кӏуэдмэщ щыкӏуэдыпар. Иджыпсту Алыхьым и шыкуркӏэ щӏалэгъуалэ пхъашэ диӏэхэщ, гупсысэкӏи ящӏу, лӏыгъи ябгъэдэлъу. Мис а дэ коммунистхэм я шэ ефахэм нэгъуэщӏ тӏэкӏу и гупсысэкӏэ тӏэкӏуи нэхъ шынагъуэ хъунщ, ауэ къытщӏэхъуэ щӏалэгъуалэхэр нэхъ пхъашэщ икӏи нэхъ тэмэмщ. Абы я щхьэр хэмыхьауэ, тӏэкӏу мыӏуэнтӏауэ икӏи абы и гур зылъымытэ щыӏэкъым. Итӏанэ дунейм зихъуэжащи, мис нетӏэ зи гугъу ищӏа Мусэлин интернетым лъэпкъыр мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ, кӏуэдын щхьэкӏи къует хъарзынэу мыкӏуэдынуи укъэкӏуэдынущ, ауэ хьэуэ жыпӏэу узэрыщӏэнумэ, узэрыцӏыхужынумэ, узыгурыӏуэнумэ, ӏэмал хъарзынэхэр къует. Ар нобэрей ӏуэхущ, нобэрей щытыкӏэщи, ухуеймэ, псыежэхым зегъэхь, ухуеймэ, зыкъегъэл. Абдежым теухуауи абы и зы псалъэжь щыӏэщ, адыгэхэр, пасэрейхэр делэтэкъым. Псыдзэ узыхьынур зыдрегъэхьэх жари щыӏэщ. Абы къикӏыр зегъэтхьэлэ жиӏэу аращ. Абы упэлъэщынумэ, уи гур умыгъэкӏуэду урихьэх, ущрихьэхкӏэ, хэкӏыпӏэм унэсыхукӏэ уи гур умыгъэкӏуэдмэ, хэкӏыпӏэ гуэр бгъуэтынщ жиӏэу ара абы къикӏыр. Амэ сэ куэдрэ сегупсыст абы мыпхуэдэу жаӏэрэ жери. Ар пхэнжу къызыгурыӏуэни щыӏэнщ, ауэ ауэдэу къысщохъу сэ. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, дэ илъэситӏ хъуауэ ди лъэпкъыр лъэпощхьэпо куэдым ӏууа, лъэпощхьэпоурэ къокӏуэкӏ. Бзэри ӏэджэрэ бгъуэтлъа. Псалъэм и хьэтыркӏэ мис а и щӏэдзэкӏэ тӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэм апхуэдизкӏэ гузэвэгъуэт Къэбэрдейм и ӏуэхур бзэ и лъэныкъуэкӏи докӏуэд жари Хьэтӏохъущокъуэ пщыр Къылышбий и къуэжьыр жаӏэ, къытхуагъэгъунщ зэрыжаӏэм хуэдэу сэри жысӏэжурэ, зэгурыӏуэри Цагъуэ Нурий Истамбыл Хасэм я дей Адыгэ макъ газетыр къыдигъэкӏыу щыӏэу, щӏэныгъэ иӏэу апхуэдэу щытт, а и университетыр къиухауи. Ар къашэжри, а зы лӏым хузэфӏэкӏауэ щытащ цӏыху 170 адыгэбзэкӏэ иригъэджэну, игъащӏэм щымыӏа школхэр Къэбэрдейм зэхуашэсауэ щытащ, щызэрагъэпэщыфауэ щытащ. Абы, дауи, властым зэрызрагъэзыни, Лениным и политикэри апщыгъуэм хуэкӏуэти, насып къикӏри а зэманым апхуэдэу бзэр зэфӏагъэувэжыфауэ щытащ. Икӏи диаспорэм и фӏыщӏэ хэлъ, фӏыщӏэшхуэ хэлъу сыт щхьа жыпӏэм, абдежым апхуэдэ гупсысэ зиӏэр Къэбэрдейм исыжтэкъым. Апхуэдизкӏэ щыхупӏэм вакъэзэвым итти. Итӏанэ ауэри къекӏуэкӏыурэ мис дунейр хуит хъущ, къэралыгъуэр къутэжщ, коммунистхэм я вагъуэр къухьэжри, аргуэру диаспорэр дэӏэпыкъуэгъу хъуа лъэпкъым зищӏэжын щхьэкӏэ. Хасэ зиӏысыр ямыщӏэу Къэбэрдейм мыстхэм кафехэм фӏащу, магазинхэм фӏащу, апхуэдэу мис хэхэс адыгэхэр нэкӏуэжри, защӏэжын щхьа, лъэпкъым зищӏэжын щхьэкӏэ лэжьыгъэшхуэ дыдэр екӏуэкӏащ. Къэралыр хуейми хуэмейми абы пэщӏэмытыфурэ, мис нобэр къыздэсым Алыхьым и шыкуркӏэ бзэм елэжьи диӏэщ, тхыдэм елэжьи щыӏэщ, щӏалэгъуалэ дыщэхэри диӏэщ. Ауэдэу мис мы диаспорэмрэ ауэдэу терминыр щыщӏэ нэхъыфӏкӏэ диаспорэмрэ е хэхэс адыгэмрэ хэкужьымрэ зэпыщӏащ. Урысым сообщающийся сосуд жеӏэ. Зым и зым и зым абы сытехьэжынущ. Ар къысхуэгъэгъун апхуэдизкӏэ мы бзэм и ӏуэхур нэхъ згъэткӏийракъым. Мыбы къупхъэ гуэрхэм къимыкӏрэ. Нтӏэ, къысхуэвгъэгъу, иджы ар жысӏэр зым къыхэпхмэ, мыдреймкӏэ зыпыщӏауэ щытмэ, зыпыщӏэныгъэ щыӏэмэ, мыбыкӏэ ныкъуэр из мэхъуж. Мыбыкӏэ ухэӏэбэм, мыбыкӏэ из мэхъуж. Апхуэдэу хэкумрэ хэкужьымрэ диаспорэмрэ зыпыщӏам зэи кӏуэдыну. Сыт щхьа жыпӏэм, дунейм теухуауэ тетщи, ди дежкӏэ зыгуэр зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр щыӏэнкӏи мэхъу, е я ӏуэхур мыгъуэ хъункӏи мэхъу, е гъей хъункӏи мэхъу. Е я щхьэр лъэкӏуэкӏынкӏи мэхъу. Абдежым дей мис мыуэду зэрыщытыр, ар Алыхь ӏэмыркӏэ дунейм зэрытепхъауэ къыщӏэкӏынкӏи мэхъу. Иджы мыбы сэ сагъэкъуаншэ, тхьэмадэ, узытепсэлъыхьын хуейр пщышхуэ жылэхэмрэ пщыншэ жылэхэмрэщ. Иджы пщыншэ жылэхэр япэ итщ пэжын хуейм. Адыгэр я зэхэтыкӏэр лъэпкъыжь дыдэу къежьауэ дунейм тетхэм ящыщщи, абы я апхуэдиз лъэхъэнэм, лъэхъэнэм и лъэужь ӏэджэ къытонэ. Дыркъуэри къонэ, сэ сщӏэрэ зэхъуэкӏыныгъэхэри ӏэмал хуейт хуэмейми, ауэдурэ къокӏуэкӏри, иджы пщыншэ жылэу зи гугъу тщӏар фэри фщӏэ къыщӏэкӏынщ, мис абдзэхыр, убыхыр, шапсыгъыр, а щыра, ахэр икӏи бгырыскъым. Ауэ абы къущхьэкӏи йоджэ, адыгэ къущхьэкӏи йоджэ. Ауэ нэхъыбэу кӏуэрэ дэсри, абы бгырыс абы ауэдэу щӏышхуи яӏэкъым, щӏыгу гъавэ щытрахын псти яӏэкъым, тӏэкӏуи нэхъ къулейсызу къыщӏэкӏынщ, ауэ лӏыгъэкӏэ, зэхэтыкӏэкӏэ, и хабзэ хъумэнкӏэ ахэр нэхъапэ йощ сыт щхьа жыпӏэмэ, абы нэгъуэщӏу икӏи ущыпсэуфыну, икӏи уахэтыфыну. Абы щымыщ дахыхьа а бгырысхэм, а пщыншэ жылэхэм. Абы я зэхэтыкӏэр тынш дыдэщ, ахэр демократщ. Абы зэхэгъэкӏышхуэ Къэбэрдейм, Ислъэмейм, сэ сщӏэрэ Кӏэмыргуейм хуэдэу, Бжьэдыгъум хуэдэу абы зэхэгъэжышхуи яӏэкъым. Нэхъ тэмэму зэхэтащ къапщтэмэ. Мы пщыншэ жылэхэм я дей япэ ирагъэщу щытар губзыгъагъэ, лӏыгъэкӏэ. Улӏмэ, улӏмэ, уэркъщ жаӏэ, улӏмэ, упщщ жаӏэ, сэ сщӏэну ара. Мис нетӏэ Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏащ фэри псалъафэ дахэ жыпӏар, лӏы и къуэр лӏакъуэ и къуэр улӏмэ, улӏакъуэщ жиӏэ. Мис а тӏури, ар абдзэххэм я дежкӏэ къикӏауэ апхуэдэ псалъафэщ. Къэбэрдейм апхуэдэ щыӏэкъым, Къэбэрдейми щыӏэкъым, мыдрей пщы, пщы, пщышхуэ жылэхэми щыӏэкъым. Иджы ауэдэу хьэ хъуа жыпӏэмэ, ахэр тафэм хьэ къыщыхута икӏи хьэ тафэм тесхэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ жыпӏэмэ, тафэтесхэм нэхъ нэхъ зыужьыныгъэ ягъуэт. Сыт щхьа жыпӏэм, щӏыгур яӏэщ, шы ягъэхъуми мэхъу, мэл ягъэхъуми мэхъу, щӏыхупӏи щыӏэкъым, шы, шыр ӏуэхушхуэу щытащ абы щыгъуэ. Шы зиӏэм жыжьи кӏуэфынущ, зыгуэри къидыгъуфынущ, зыгуэри зригъэкӏуэкӏыфынущ, сэ сщӏэрэ щэху-щэжми хэт нэхъ хэтыфынущ. Арати, абы я ӏуэхухэр тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытащ. Ауэ дэнэ иджы апхуэдэ зэмыхъуэкӏыныгъэр дауэ игъуэта жыпӏэмэ, ари гугъум. Сыт щхьа жыпӏэмэ, тэтэр-монгъулхэр къэунэхущ абыми ди хэку яубыдри, абы илъэсищ зэрыхэтар. Абы я жьауэм щӏэту, абы я хабзэр ди хабзэу, я унафэр ди унафэу адыгэ. Иджы мис абы ижь къыщӏихуар. Абы мис а мыстӏыкӏэ ӏуэрыӏуатэкӏэ жыпӏэмэ, кӏахи щхьэхи жыдоӏэ. Кӏахэхэр ари мыстӏу щызэхэгъэкӏыу щыӏэ. Кӏахэ, нижний, верхний, черкесы жыӏэу апхуэдэу зэхагъэкӏ. Мис нетӏэ Мадинэ зэрыжиӏауэ, тафэтесхэм жори ауэди зэхэбгъэкӏ мэхъу. Ауэ иджы мис а щхьэхэр жыхуэтӏэ Беслъэней ирехъу, Кӏэмыргуей ирехъу, Къэбэрдей я псом япэ. Ахэр мис а Алтын Орду жыхуэтӏэ хъаныгъуиблу, къэралыгъуиблу зыхэта къэралыгъуэшхуэм Урысри хэта, Оститри хэта, псори адыгэр япэ дыдэу. Абы адыгэр абы щӏэгъэкъуэн хуэхъури, абы я щӏэгъэкъуэну хъарзынэу а лъэхъэнэм леишхуэ къатемыхьэу заужьауэ щыта, хуабжьу зыкъаӏэтар. Ауэ абы ущыгуэткӏэ, абы лъагагъэкӏэ хъанхэр къыщыбубыдкӏэ, уипхъу абы яшэу, и малъхъэ хуэдэу, малъхъэрэ къанрэ жари ӏэмэпсымэшхуэу ар политикэ и лъэныкъуэкӏэ хуабжьу къагъэсэбэпу щыта. Пащтыхьыр апхуэдэ хъанхэр я хъаныжыр, хъанышхуэр лъагагъэкӏэ къаубыдти, иджы уи малъхъэщ, икӏи уи благъэщи, абы и сэбэпынагъ къекӏыу щыта. Иужькӏэ а къан ӏуэхури хуабжьу сэбэп хъуащ, сыт щхьа жыпӏэмэ, уи пхъурылъхур къэпшэжыну тыншщ. Къану къахьт абыи пащтыхьыкъуэр. Пащтыхьыкъуэр къахьти, япт, пӏуруи жаӏэ, къан, къан гъэсэну ищӏрэ, сэ сщӏэрэ, пӏур гъэсэну ищӏыр. Къахьырти япӏырт. Иджы ар упӏын щхьэкӏэ зэфӏэкӏыркъым, абы къаруи бгъэдэлъын хуей, зыгуэри бгъэдэлъын хуей, псом япэрауэ щӏэныгъэ уиӏэн хуей. Сыт щхьэкӏэ пащтыхьыпӏэр пащтыхьу бгъэсэн щхьэкӏэ бзэхэми ущыгъуазэу щытын хуей, зэуэкӏэми хуэбгъэсэн хуей, адыгэ, мис нетӏэ Мусэдин зи гугъу ищӏа адыгэбзэм псэлъэкӏэ хуейр хэт, псэлъэкӏэр мыхьэнэшхуэ дыдэ иӏэу щытащ адыгэм я дей псэлъэкӏэ зыщӏэм пщӏэшхуэ къилэжьу щытащ, сыт щхьа жыпӏэмэ, риторикэ жыхуэсӏэращ, дахэу псалъэ, шэрыуэу псалъэрат. Къэзанокъуэ Жэбагъыи псэлъэкӏэ имыщӏэу абы утыку ита пщы ӏэджи тета дунейм, ауэ пщы псоми гурыхуагъкӏи, я псэлъэкӏэкӏи, я бэлыдзкӏи зыхуэдэу щытакъым. Абы щхьэпси яхэтащ, губзыгъи яхэтащ, ауэдурэ ахэри зэхокӏ. Иджы мис а уэркъыгъэм теухуауэ телъыджэу мис жиӏащ Мадинэ, уэркъыгъэр плӏыуэ щхьэщедз Къэбэрдейм я дей. Иджы мис а уэркъыгъэр къыдалъхуауэ уэркъышхуэхэр лӏакъуэлӏэшымрэ дыжьыныгъуэмрэщ. Иджы лӏакъуэлӏэшыр Къэбэрдейр къызэзыгъэпэщауэ абы и лъабжьэр зыгъэтӏылъа лъэпкъищыр, лӏакъуищыр, ар зыуи мэхъу, плӏыи мэхъу, тхуи мэхъу, абы хуэбгъувэ хъун щыӏэт лӏакъуэлӏэш иджыри, ауэ адрейхэр иужькӏэ тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэр хъущ абыжми пагъэхуа хъуамэ, атӏэ мыбдей къэсар, нобэ къэсар мис а Анзорхэ, Тамбийхэ, Къундетхэ, а щырат. Абы къыкӏэлъыкӏуэхэр зы унагъуэ пщӏей щӏигъуу, зы унагъуэ лъэпкъ лӏакъуэ щэ хуэдиз къуажэ яӏэу, сэ сщӏэрэ къару ябгъэдэлъу, езым уэркъ цӏыкӏу ягъусэжу, ахэр дыжьыныгъуэ жыхуаӏэрат. Дыжьыныгъуэр зэеплъыгъуэкӏэ дыщэу, дыщэ тегъэлъэдауэ дыжьын жиӏэура, и купщӏэр дыжьыну, мыдрейр дыжьыну. Ари лӏакъуэлӏэшым хуэдэу хъарзынэщ, ауэ дыжьыныгъуэм ӏуэхур тӏэкӏу нэгъуэщӏ, мыдрейм ӏуэхур тӏэкӏу нэгъуэщӏ. Нэхъыбэу къуэдз ящӏу щытахэр, къуэдзыщхьэу зыхахыу щытахэр лӏакъуэлӏэшра. Ауэ дыжьыныгъуэр лӏакъуэлӏэши хъуфынукъым, дыжьыныгъуэм икӏи къыхэбдзыфынукъым, икӏи ухыхьэфынкӏэ мыдрей ӏэмал иӏэкъым. Иджы дыжьыныгъуэр хамэ щӏыпӏэ къокӏ, нэхъыбэр адыгэ хамэ щӏыпӏэ къикӏа нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къыхэкӏа дыжьыныгъуэу Къэбэрдейм исахэр, Беслъэнейми, Къэбэрдейми, Кӏэмыргуейми исахэр. Ауэ ахэр къокӏуэри пщым тхьэрыӏуэ псалъэкӏэ бгъэдоувэ. Иджы а тхьэрыӏуэ псалъэкӏэ щыбгъэдэувэм и деж абы пщыгъуэтщ зэреджэр. А пщыгъуэт пщы къэзылъыхъуа, къэзыгъуэта, къэзыгъуэт уэркъым дыжьыныгъуэм пщыкӏутӏ щыхьэту къоув езым хуэдэу. Мыр лъэпкъыфӏ къыхэкӏа, мыр зиӏысымращ, жари щыхьэту къоув. Абы зэреджэр къыдэхъущ, къыдэхъу, къыдэщ, къыдэхъу жаӏэу мис апхуэдэу уэркъхэр. Иджы ар щыхьэту мэуври, зыгуэркӏэ пщым залымыгъэ ирихамэ, лей хуэмыфэщэн и пщӏэр ириудыхамэ, дыжьыныгъуэр макӏуэр, мэув, тхьэлъэӏупӏэ ӏуэху хэгъэкӏыпӏэ и дей мэуври, абы зигъэгусауэращи, модрейхэри екӏуалӏэу ар е ягъэгушын хуейщ, е пщыр къуаншэу къыщӏидзу щытмэ, нэгъуэщӏ пщы бгъэдыхьэну хуитыныгъэ егъуэтри, абы зэреджэр пщыгъуэтыжщ, е пщыхъуэж ещӏ, хуитщ. Ауэ а хабзэм тету ӏуэхур къемыкӏуэкӏмэ, абы и унагъуэбжэр къищӏыкӏауэращ, щхьэкӏэ пщым удэгушыӏэ хъуну. Иджы мис мы Мадинэ Тхьэ игъэпсэу, адрей Щоджэн Алий Алыхьым здэкӏуам жэнэтым увыӏэпӏэ Тхьэм ищӏ. Мадинэ мыхъуамэ, Щоджэн Алий сэ псалъэм и хьэтыркӏэ сщӏэнутэкъым. Ауэ Щоджэн Алий жиӏахэм щыщу мыпхуэдэу хэтщ, пщым и тӏысыпӏэмрэ унафэмрэщ жери. Иджы абы къикӏыр адэ тӏысыпӏэракъым абы зи гугъу ищӏыр. Тӏысыпӏэр пщыр здэкӏуэм икӏыжынти, икӏыжынти мэхъу псалъэм щхьа щӏыпӏэр зыгуэркӏэ дэкӏуамэ е зыгуэркӏэ зыхъуамэ. Иджы мис абы ӏэпхъуэну хуитщ. А пщыр здэкӏуэм псори абы и щӏэтхэр и жылэр ӏэпхъуэн хуейуэ я пщэ дэлъщ. Псалъэмакъыншэу. Иджы ауэдэу щытщ. Иджы уэркъым къылъысыр сыт жыӏэт? Уэркъым и ӏуэхур зэуэнымрэ хабзэмрэ. Хабзэр зыхъумэри, хабзэр зезыхьэри. Мис шапсыгъхэм я дей ӏуэхур тӏэкӏу нэгъуэщӏ, абыхэм пщы ялъагъуу щыта, пщыи пщӏэи хуащӏу щыта. Апхуэди Къэбэрдейми къахыхьа Бабыгухэ ирехъу, псом хуэмыдэжу апхуэдэ лӏакъуэлӏэшхэр пщыр езым пщы пэлъыту, Къэбэрдей пщыхэм Инал и быным фӏэкӏа нэгъуэщӏ пщы щыӏэн хуейтэкъыми, пщыр пщы ӏуэхуу, мыдрейхэм абы я унафэ емыдаӏуэу гугъу зэригъэхьурэ икӏэм урысыр къэкӏуа иужькӏэ урысым лъэныкъуэ хуэхъуауэ щытащ. Ар псалъэмакъ щхьэхуэ. Иджы мис апхуэдэу мо пщыншэ жылэхэм я дей лӏакъуэлӏэшыр яӏащ, ар ухуеймэ уэркъкӏи еджэ. Абы нэмыщӏкӏэ яӏащ лъхукъуэлӏыр, мис нетӏэ зи гугъу тщӏа лъхукъуэлӏ, лъхукъуэщауэ жыхуиӏэр ущыӏэ. Лъхукъуэлӏ, лъхукъуэщауэ жыхуиӏэр абзэхэм я ӏуэху мыскӏи еплъыкӏэкӏи, къэбэрдей еплъыкӏэкӏи щӏы щхьэхуит жиӏэурат, азэти щыӏэщ ар. Ар мэкъумэшыщӏэу, унагъуэ иӏэу, жыг хадэ иӏэу, сэ сщӏэрэ щэху-щэным хэту, и щхьэ ипӏыжыфу зыми пымыщӏауэра. Уэркъыр, мыдрей уэркъ цӏыкӏухэр, ар абы къулыкъу ящӏуращ, пщым и ӏуэху, и бейгуэл и ӏуэхутхьэбзащӏэращи, абы я ӏуэхур щхьэхуэщ. Ауэ мыдрей лъхукъуэлӏымрэ лъхукъуэщауэмрэ абы тӏуми къикӏыр зыщ, иныкъуэм дей пхэнжу къащыхъууэ щыӏэщ. Ахэр свободный земледельцы жери щӏым елэжьу, езым я щхьэ япӏыжыфри, къэбэрдей пщыхэм уэркъ къыхашмэ нэхъ яфӏэигъуэу щыта, мис апхуэдэ лъхукъуэлӏ, сэ сщӏэрэ, лъхукъуэщауэр хъарзынэӏэ езым и щхьэ ипӏыжыфу, зыгуэри ищӏу, апхуэдэурэ щытащ. Ауэ унэӏут мис а нетӏэ Мадинэ жыхуиӏа къэжэр жыхуиӏэр, къэжэр жыхуиӏэр, къэжэр жари апхуэдэ псэлъафи щыӏэ. Къэжэрыр шыпщӏэкӏэ къахьа гъэрхьэрэ. Нтӏэ, пщыхэм къадэгъуэгурыкӏуэ унэӏутымрэ унагъуэм яхэсу йосэжри, абырэ модреймрэ зэхагъэкӏыу щыта. Ящэн хуей хъумэ е ятын хуей хъумэ, мысту саугъэту хьэщӏэ лъапӏэ къахуэкӏуарэ ятын хуей хъумэ, къэжэр хъыджэбз е къэжэр щӏалэ, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэ фӏэкӏа мыдрей я къахэс унэӏутхэм и гугъу ящӏу щыта, къадэгъуэгурыкӏуэу щыта. Апхуэдэу тӏэкӏу зыщхьэщокӏ а ӏуэхухэр. Итӏанэ мес иджы Бжьэдыгъум и ӏуэхур щхьэхуэ. Бжьэдыгъум закъуэ и ӏуэхур щхьэхуэ. Бжьэдыгъури я ӏуэху. Бжьэдыгъури лъэпкъыжьу, мис апхуэдэу илъэс мин бжыгъэкӏэ и тарихъыр апхуэдэу къежьащ икӏи а нэхъ жьы дыдэхэм ящыщщ Бжьэдыгъури. Ауэ Бжьэдыгъур мис мо модрей пщыншэхэм хуэдэу къежьа щхьэкӏэ, а хьэлыр, щэныр, хабзэр зыхалъхьа пщы-уэркъ хьэлхэр зыхалъхьа, щэнхэр зыхалъхьа. Ари ди тафэм къакӏуэри къэбэрдейхэм я гъусэу мис а тӏуащӏэ жаӏэ, дахэхэм жаӏэ, тӏуащӏэдэсхэр жаӏэ. Иджы тӏуащӏэ хъужыр Псыжьрэ Тэрчрэ и зэхуакурат. Тэрч адрыщӏырикӏ ар перс фарс зи шахым и щӏыгуу ялъытэу щыта, Псыжь къызыпэрыкӏми, ари Кърым хъаным и щӏыщу, ауэ и щӏыналъэу ялъытэу, ауэ адыгэ хэку Уэсмэн лъэныкъуэм кӏэ зыгъэза адыгэхэрати, мис апхуэдэу Къэбэрдейр къутэныр къыхэзылъхьар Пщы Къанокъуэращ. Япэ дыдэ щӏыкӏэ ар яхэтщ апшыми щхьэхуэ хъуа Беслъэнейхэр. Беслъэнейр зауэ банэкӏэ епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм пэщӏэдзэхэм мис а Пщы Къанокъуэр я пашэу итщ, Бжьэдыгъури я гъусэу, Мэхъуэшри я гъусэу, Мамхэгъри я гъусэу. Апхуэдэу къару зрагъэгъуэтщ. Тырку сулътӏаныр малъхъэ къащӏ, Кърым хъаныр малъхъэ къащӏ, абыжми абыхэми тӏэкӏу къагуэушыкӏакъым, Псыжь махуиплӏ гъуэгукӏэ ӏукӏри тӏыса. Джылахъстэнри шах Персым и шах Аббас щэджащэ жыхуиӏэр езанэр малъхъэ къащӏ Джылахъстэнри, ари къащхьэщыжри, абыи махуитӏ гъуэгукӏэ Тэрч ӏуфэ ӏутурэ нобэ Владикавказ жыхуэтӏэм мис а Дарий-Эл, Дарий щхьэдэхыпӏэр абы яӏыгъащ, абдей а. къедзар псоми тӏэкӏу хахыу, сэ сщӏэрэ абдежым а щхьэдэхыпӏэм пщӏэ гъуэгупщӏэр абы ейуэ, урысыр къэкӏуэхукӏэ абдежым иса Джылахъстэнейр. Ауэ абы къикӏыркъым иджы мис Джылахъстэнейри лъэпкъ щхьэхуэу, Беслъэнейри лъэпкъ щхьэхуэу, дэ пхэнжу къыдгуроӏуэ, Беслъэнейр уафэм къехуэхакъым, ари къэбэрдей курыхщ, мори къэбэрдей курыхщ. Мыдэкӏэ вагъуэ пщыкӏутӏ жаӏэ, вагъуэ пщыкӏуий жаӏэ, сэ сщӏэрэ, ари хъуркъым. Апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэр тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ убгъэдыхьэну щӏэныгъэншагъэщ, сыт щхьа жыпӏэм, Кӏэмыргуейр пщыгъуитӏ мэхъу, Хьэтыкъуейрэ Бэлэтокъуэхэ я пщыхъумрэ. Иджы абы къикӏрэ-тӏэ, жыӏэу жиӏи, ар Хьэтыкъуей лъэпкъ щхьэхуэу. Ари Кӏэмыргуейщ, Хьэтыкъуейри Кӏэмыргуейщ, мыдэкӏэ Бжьэдыгъум и зы къудамэ, Жэней. Къэунэхуауэ нобэ дэ тщӏэ Мэхъуэшри, Жэнейри, Хьэтыкъуейри, мыдэкӏэ Беслъэнейри, ахэр лъэпкъ щхьэхуэу плъытэ хъуну. Лъэпкъыу бжынур фӏэщу жыпӏэмэ, абдзэхыр, Бжьэдыгъур, мыдэкӏэ Шапсыгъыр, Убыхыр, мис ара лъабжьэ, адыгэ лъапсэм лъабжьэ лъауэ жыпӏэ хъунур, мыдрейхэр мис тэтэр-монголхэм иужькӏэ къэунэхуа лъэпкъ цӏыкӏура. Абы къикӏыркъым ахэм адыгэу е абы адыгэжь яхэмыту. Дауи, ахэри къыщыунэхум адыгэра къызэгъэпэщар. А хамэхэр ассимилировать зыщӏар, ауэдиз Тыркура, ауэдиз напӏэӏув жыпӏа, уи напӏэӏуви сэ сыхьэзырщ, абдеж къысщыну зэхыщ. Упщӏэ хуей щыӏэм сэ сщӏэ мыгъуэрэ зыгуэркӏэ зыгуэр нэзмыгъэсамэ, сэ сщӏэ мащӏэмкӏэ сыхьэзырщ гуэшэну. Сэлим зыгуэр щӏоупщӏэ. Сэ зэрызэхэсхам хуэдэу сӏуэтащ. Содэ. къэсӏуэтэжыну. Иджы ӏуэхур здэщыӏэр иджы нэгъуэщӏ зы щапхъэ къэсхьын Жэбагъы ехьэлӏауэ Узунейлэм жиӏэр. Иджы Дэдейм жи Къэбэрдейм. Иджы абы Узунейлэ лӏыжьым къыщиӏуэтэжым ди абы и дунейр мис мы Узунейлэ дунейра. Хэкум къызэрикӏар ар жыжьэ пассивная память жыхуэтӏэ и щӏэж жыжьэм щыщура. Езым я дунейр, я хабзэр, я бзыпхъэр, я тарихъыр псори мис мыбы щыӏура. Иджы абы щыжиӏэмкӏэ Къэбэрдейм, Дэдейм. Я псалъэ щыпхрагъэкӏыным деж хьэпэщӏэхыжыну ара зэрыжысӏэжыр. Сэ жысӏэр Джэбагъы и къануным напиплӏ къызэбгъэдзэкӏмэ етхуанэм итщ жаӏащ. Сэ жысӏэр Джэбагъы и дэмэ си пащӏэ уэзгъэупсынщ жаӏащ. Абы сэ къизгъэкӏыр мис а къэзыӏуэтэж лӏыжьхэм я дунейр Узунейлэ дунейра. Иджы абы Сосрыкъуэ зы щапхъэ къэсхьын. Сосрыкъуэ мафӏэр къыщихьыжым щыгъуэ иныжьым и дзэ гъуанэм шу зэтесыр ихуат. И дзэ гъуанэм Сосрыкъуэ и шымрэ и шым зэрытесу иныжьым и дзэ гъуанэм ихуащ. Ар иджыри мафӏэр идыгъуу кӏуэсэжа ежьэжа иужьынкӏэ иныжьыр кӏэлъыӏэбэщ абы жиӏащ жэщибл-махуиблкӏэ шум къикӏуа гъуэгур зы ӏэбэгъуэкӏэ къиубыдыжри. Иджы размер фольклорым и гупсысэкӏэмрэ реалитим и гупсысэкӏэмрэ зэтемыхураӏым, ауэ зэтемыхуэныр фольклорым и хабзэщ, сфӏэрат зэрыжысӏэнур. Иджы Узунейлэ лӏыжьхэм и нэхъыбэм пэж жаӏэ, абы ящӏэ Джэбагъы хэкум зэрыщыпсэуар. Иджы ущеупщӏылӏэу абы щхьэ абыкӏэ ящӏэкӏэ езым я фӏэщ хъужауэ Джэбагъы дэ ди хабзэр зыухуар Джэбагъыщ жаӏэ. Сэ къыщызжаӏэми хьэщӏэу къэкӏуам и фӏэщ ящӏын хуэдэу Джэбагъы и цӏэр зы щыхьэт хуэдэу зыщӏагъэбыдыхьыжу ара зэрыпсэлъыр, сӏуэра къезгъэкӏар. Абы и жэуап закъуэ зэзгъэзэри Къазынокъуэ Жэбагъы тхыдэ и лъэныкъуэкӏэрэ ӏуэрыӏуатэрэ зыри теухуам щыщ. Къазынокъуэ Жэбагъы иджы зы лъэныкъуэкӏэ тхыдэкӏэ укъэпхьэмэ, гугъу ящӏауэ жэрыжи, жэрымыжи жиӏаи, жиӏаи, лъэпкъым ар игъафӏэурэ куэдри ирилъагъу. Ауэ тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ уеплъмэ, абы и лэжьыгъари, и псэукӏари, и дуней тетыкӏари тӏэкӏу нэгъуэщӏт. Ауэ ар лъейримыкъуу щытам, ар губзыгъэу щытам, абы хабзэр имыщӏу щытам, ар Къетыкъуэ Аслъэнбэч пщы къуэдзыщу къыхэкӏынутэкъым, пщы уэлий. Иджы мис ауэдэу щытщ ар. Итӏанэ мис мыпхуэдэ псалъафэ щыӏэр зыгуэр нэхъыщӏэгъу уэлий. Хэкужь, хабзэжь, хэкужь щӏранэ. Щранэ. Тэмэм. Нтӏэ иджы мис апхуэдэу мы Узунейлэ и псалъэ и цӏэм деж щыщӏэдзауэ къуажэцӏэхэри къыздахьар къыщыщӏа. Узунейлэ и псалъэм къикӏ мыхьэнэра Дзэлыкъуэм къикӏыр. Къуакӏэбгыкӏэ жиӏэура. Ар Махмуд аль-Кашгари жери илъэс мин ипэкӏэ псэуа Китайм къикӏри тыркубзэ бзэжь къилъыгъыу щыӏу и лъэпкъар зыдилъхьэри псалъэжь, псалъэжь ари псалъафэхэми я мыхьэнэр тхылъым ибзэжауэ тхылъищ хэлъу щыӏэт. Абы итщ мис а Дзэлыкъуэ. Дзэлыкъуэм дзэл гуэр щыбгъуэтынкӏи мэхъу, уэздыгъэнэхукӏэ улъахъуэм, ауэ мис ещхьыркъабзэуращ Дзэлыкъуэ. Дзэлыкъуэм къикӏри ди къущхьэхъу Узуняйлам къикӏри я мыхьэнэкӏэ зыщ. Ари гъуэщауэ зэтехуэ. Мусэдин. Псалъэр тӏэкӏу кӏыхь мэхъу, ауэ Узунейлэм и хьэщхьэвылъэр исключительно псори хъыбархэр зэтхыгъ. Хьэуэ, хьэуэ, сэ сэ жэуап езгъэти упщӏэм. Узунейлэм и хьэщхьэвылъэм теухуа и хъыбархэр псори зэпха, псори зы къэмынэ зэпхар варианткӏэрэ тӏэкӏу зэтекӏыу къакӏуэ нэхъкӏэ зыщ мыстри 1170 гъэм Уэсмэнеймрэ Тыркумрэ щызэзауэм Къарс дей гъэр ящӏа, ящӏауэ щыта, эсиру яубыдауэ щыта хэра, нэхъ ахуэдиз. Урысра жыхуиӏэр хьэщхьэвылъэр. Хьэщхьэвылъэм теухуауэ сэри зыгуэр закъуэ. Псалъэ закъуэр сымыхъу, хьэщхьэвылъэр журтым хуэткӏийуэ разработанный, журтым хуэткӏийщӏауэ яӏэщ. Икӏи къокӏуэкӏ хьэщхьэвылъэ психология жыхуиӏэр. Иджы мис а хьэщхьэвылъэм теухуауэ ихьэ жыхуиӏэр тхылъ зыбжанэ къихынщ абы теухуауэ. Иджы ар дэнэ къикӏа жыпӏэмэ, алыджхэми дапхуэдэу къытхэтщ, дунейуэ тщӏауэ, журтри къытхэтщ, нэгъуэщӏыцӏэ фӏэтщауэ куэд. Абы я губзыгъагъэ яӏэми, зыгуэр ящӏэми, зыхэпщауэ къокӏуэкӏ жысӏэурэ, мис а пщышхуэ жылэхэм хэхазу. А образхэри, а сюжетхэри, бродячий сюжет. Ар зыхэгъэкӏыгъуей, ауэ абы теухуауэ сэри ӏэйсубыдым, ӏэйсуэӏым, уэри узиӏэкъым, щыуэнкӏэ мэхъу жысӏэурэ. Абы сэ сиухауэ, сэ сиухуауэ, сэ Bravo.